Taibo phai manjak phaikha chini oroni chini Chairman Borom Gwnang Sukumar, tei joto o bisini rangchakni bukhuk chwngno paiphlaiya hambai, obo hai khe kwbangma khe nongkhormani bagwi. Jaga jaga achugwi tongdi, chwng tabuk twrwk twrwk khoroksa khoroksa kheno baknai. Lasi de. BJP tai CPM yakarwi phainai chwng khabai khubai lamsogo. BJP tai CPM yakarwi phainai chwng khabai khubai lamsogo. Bubagra long live. Tipra Motha long live. BJP tai CPM yakarwi phainai chwng khabai khubai lamsogo. Bubagra ki. Tipra Motha ki. Rokno tini Kendra Isora VC ni bisingo oro kaisa joining program. Tini oro chwng mankha pas family, 14 voter. Oro Tipra Motha o different political party ni wngwi borok oro chini Bubagrani ideology Tipra Mothano hamjagwi tini chini oro borok chwng bai baksa phai join khai paikha tei chwng borokno jotono chini oro Tipra Mothani joto leader rok tongpaio, chwng borokno khabai khubai chwng yachagwi nao, tai borokno chwng chini Bubagrani je hamjakmung chwng piro, ebong borok bo gosei namani yagulo tini borok chwng bai baksa oro chini Tipra Motha o phaiwi chwng bai baksa samil wng phaikha. Ar norok jotoni sio tini je Tripura rajyo kaisano choli tongo, mo wngkha je Bubagrani je nasikmung, Bubagrani je awaj, obono ek tabuk Tripura rajyo choli tongo. Ar bwskangni TTAADC election je chini Tipra Motha chwng oro absolute majority twi chwng bwskangni TTAADC hapang bo haino hai chwng khaipinai. Obo chwng chini joto jagao Tripura rajyo tini je jagao chini Bubagra thango, a jagao chwng srai srai nugwi tongo. Tai Tripura rajyo kuno onyo party kwrwi, kuno national party kwrwi, ebong national party ni oro kuno nam chinno kwrwi, obo srai srai. Ebong oro tongo tei khe national party rok chini alliance partner rokno tabo sudu just ekta fake joining no. Fake joining no. Borok tini jodi pas voter hwnkhe borok pas ni sakamo hai se. Obo tini si chwng nukya Samono theke suru khaiwi chini Mandai theke suru khaiwi Monu theke suru khaiwi ekta no choli tongo fake joining. Oro fake joining kandari obo kebuya norok jotono sinio bono ekta omtike fake joining khai tongo. Ar omo sompurno mitha ebong oro Tripura rajyo kuno omo twi choliya. Ar TTAADC mo saboni sana thangkha hwnkhe mo srai srai saimani tongo. Mo ancholik party khainai rok thwiplaiya chini Nogendra Jamatia song, thwiplaiya Samacharan Tripura song, thwiplaiya Nrok Kumar Reang song. O demand khaiwi Sixth Schedule twi phai 1984 o hai. Oro kuno national party rok ni kuno jaga kwrwi, borok aphuru bo haino birodita khaio ADC no, tabuk borok birodita khai tongo, ADC swbaina chokranto khai tongo. O ADC kundino chwng swbaina riya, ADC no chwng narwknai namo chini rokha kobos hai. Oro chwng bai challenge khainani kwrwi, oro 2830 ni sama bai kundino wngla hai se. No nukhna last Lok Sabha election, is bar 400 par mane tamo wngkha? 250 da mankha borok. Ha? Oro hudda amtwi narrative rwna nangya, chwng jotono sio Tiprasa rok norok bwswk thokai, norok bwswk oro jumla baji chwng jotono sio hai se. Omo Tripura basino tai sina nangliya, agreement Tipra Motha bai, Tipra Motha bai je Bubagra agreement khaimani, ekta bo implementation khaiya norok thokai, chwng jotono sinio, norok 2018 election swkang, 2018 election swkang je protishruti rimani norok kaisa kok da narwkha, Tripura rajyo, sudu Tiprasa ya, Tripura rajyoni basini borok rok jotono saimani. Kaje o jaga nokni kunu sthan kwrwi, nokni kunu ADC somporko kwrwi, ar jotono si tongo, Tipra Motha no haino hai absolute majority 22 theke 23 ta twi chwng sorkar gothon khainai Tipra Motha bo confirm.